Walang bot yan ha. I-block nyo yung may bot. I-block nyo yung may bot ha. Walang bot. No bot guys. Walang bot. I-start agad. Taba lang. Dito mag-chat ah. Start agad with face. Ingat sa mga poster. Walang ibang letter sa dulo ha. I-block nyo yung may bot. Hindi ako yung may bot. Start agad with face.